Ukufa indlela yakho idlula kumina, isigaba sokuqala mina ngisigaba sokugcina. Ukufa indlela yakho idlula kumina, isigaba sokuqala mina ngisigaba sokugcina. Phila ngomoya kuphela, abanye bangibiza ngesela. Umalume ephephetha aninako ukungibalekela. Elami igama ukufa, suku lami hlezi liguba. I-weekend ne-weekend ngihlale ngiguba ngoba ngideli daily ngihlale ngijuqa. Ngikhethe ekhaya nadolobha noma ulaphi ngiyakunqoba. Ngiyaxhaphazisa noma uphila ngokuziqoqa ngikhethe esilazana fumu. Ubani ngiyakunyusa kade wafika noma engabe usemusha. Ngikhandida ngani ngishiye ekhala ibhungane. Nasebenza niyageleza niyahola ayikho into engingayenza u-understand angikhona. Uyiqhawe uyafutha kumawa nawe lakho ithuna lingumhlaba ngizonilanda amamafia amaphanda kumina niyafana nathandana nacwasana isizathu esimandla sokuthatha imali lekelelwa abanye benu ababulali izifo intokozo impi elishiya kuthwa nezimpi indlela engimthatha ngazo ziningi kodwa indlela elifika ngazo zimbili abangani bami babayinkinga uthole usuyikhunga mangingenjalo ngiyokuthola usudliwunga inkunzi mangifika kuvuka omunye kuba ngikho ngabe umuntu uphila phezu komunye ngokufa indlela yakho idlula kumina isigaba sokuqala mina ngisigaba sokugcina ngokufa indlela yakho idlula kumina isigaba sokuqala mina ngisigaba sokugcina. Ngiyabonga mfethu, ngicela ungiphe nje.